Siulleq tullia pingajoraq. Juulliaqqap aqaguani qaatingajappugut. Qangatut oqarpunga, qangatut immaqa juulliaqqamik angimmaniarsaraangat, taamanikkut nuersaaginnarluta juullimik tunissutisiminnik sanasarallarmata. Angimmaniarsaringaarami naammassiniarsaralugu. Susie Larsenip 42-nik ukioqarluni tujuulussuit nuersakkani siulliit taama takutippai. Oktoberip naanerata novemberip aallartinnerata nalaani aallartippara. Usorisarlugit ima Facebookikkut saqqummertartut allaqartinneri islandsk trøje sanasimasut. Susilli qaqortumik nuersaanermik unnukkut pikkorissartut ornittalersimavai. Taanna oqarpoq aftenskolertarteqarpasipalippoq paasiniaasuuvunga. Tassa ilannguteriaratta aallartikkatta tassa novemberip aallartinnerani juulliaqqamut inersimasunut pingasut naammassivakka. Qaa. Aviaja Kielsen Andersen 38-nik ukioqarluni nuersaanermik aatsaat ilikkarpoq. Nuannaartorisarakkit nuersaasartut arnat tamakku. Tujuulussualiortut tamakku umimmaat qiviuanik makku sanagaat. Assut nuannaartorisarakkit. Uini inuuissiornissaanut tujuulussualiani siulleq naammassivaa. Tanngaqqaaq nuannaaqaaq, arnakuluunngoqqavunga. Arnaakulukuloorlunga misigivunga. Tassami ila nuannaartorisarakkit qanga meeraallunga anaanai ima pulaartini ima nuersaarujukkaangami. Tassa nuannaartorikuloortarakkit. Aqaguani nivissiortissaq naammassivara suna tamaavia iluani mersuullugit. Eqqaamavara taamani sulillunga, ulapinnginnami unnuk naammassiniapallallugit suna tamaavia poortoqqissaarlugu tunniuppara. Taava kisianni tunniuttareerakkit errorpara soorunami. Ima pikkoringaalersimavunga. Pikkoringaalersimalersimavunga. Ullut tallimat ingerlaneranni naammassivara. Taava panigaamagillu aamma pisaarusoriarami. Aamma ima nuersaallunga aallartippara taanna. Aajuna ingerlappara, tujuulussuit 17-issaa. Ukiut pingasut ingerlaneranni. Ukiut pingasut ingerlaneranni. Ukiullu marluk ingerlaneranni Aviaja pikkorissilertorsimavoq, tujuulussuimmi 17-it nuersarsimavai. Sivikinnerpaamik tujuulussualiornikuuvunga ullut pingasut. Kammaga Islandimi angerlaliivissaq naakak ima nuersaakak eqqarsaatigilerlugu naa uanga aamma sanaannik peqartariaqarpoq. Taanna. Taava aallartikkakka ullut pingaserpara ima nuersarlugu. Nuannariskuluullugu aamma pivaa. Aviajalli nuersaaneq eqqissinarisarpaa. Aamma eqqissimanartukuluuvoq ima nuersaalluni terapeererujoortarpara ilaannikkut ima nuersaaneq allamik saasaatigalugu. Angajulliit aamma atorluartukuluuaat. Susie Larsenimut uteqqeriarutta allalersuinermik ilinniarneq ilungersuusimavaa. Sukangavallaanimmi nuersaasarsimagaluarpoq. Ingutserigaluarlunga, ingutserigaluarlunga. Naammagittarnermik ilinniarujussuarpunga tassuuna. Taama oqarluaannara. Ilami nuersaat allaat siullermik sukangasarigami allaat ajorpoq 90-imik errikkami. Ingutserlugit, ingutserlugit, aatsaallu. Suli pitsassiartorpoq. Tassa massakkut una, soralussanik sanavara. Nuersaanermilli nuannarisallit nuersaasalerusuttunut kaammattuerusupput. Ingerlaannaq nuanneqaaq nuersaalluni unammillerluni. Imminut unammillerujoortarluni nuanneqateqarneq ajorpoq. Ingammik mønsternuttaa. Uanga una pilerigikkuloornikuuakka ima. Haa uku akinneratut ima. Assigiinngitsut qanoruna. Taava pilerigikkuloornikuuara aamma taanna unamminaqaaq sivitsertoorpara nuersarlugu, qatsittoortarakku. Soqutigisimagaanni tassa aallartittaanerini jaavoq. Tamatta ilikkarfissaqaratta ilikkagassaavoq. Soorunami uteriisarsinnaaneq aamma paasivara. Tassani pingaartippara. Ilaatigut soorlu tunniutiinnaqqajaasinnaapput. Aana taama nalunartigisoq. Kisianni uteriisersinnaagaanni kukkuneq ingitseqattaarlugu aatsaallu. Qamuuna paasigaluarlugit ilaanni unamminarsinnaasarneq. Uteriiseraanni naammassisarpunga. Inuusuttut assammik arsartartuarnat U19-inik unammeqataasinnaasut Danmarkimi unammisartunngornissamut periarfissinneqarput. Nykøbing Falstermiu. Taamatut periarfissiisoq tassaavoq Nykøbing Falster Håndbold siorna Nuummut tikeraartut. Taakku sungiusaasorivaat Jakob Larsen siornatigut nunarput sinnerlugu unammisartuusimasutut aamma ilisimaneqartoq. Nykøbing Falster inuttoorsuunngilaq. Taamaattumillu timersullaqqissut arlallit ataatsikkut aallaraangata malugilertorneqartarpoq. Illoqarfeeqqap taassuma arnani U19-ini unammisartuisa tamanna malugivaat. Tassa ukioq unammiffiusoq nutaaq aallartippat U19-ini pikkorinnerni, tassa U19 Ligamik taaneqartartumi peqataaginnarsinnaanissaat qularnarsivoq arsartut anigalertussaammata. Taamaasilluta nunatsinni unammisartut uterfigeqqissinnaavagut. Jakob Larsen KNR-imut ilisimatitsivoq kalaallit arnat inuusuttut U19-ini unammisartuusinnaasut Nykøbingimut nuukkusussinnaasut ilinniarfissaannik najugaqarfissaannillu assammik arsarnermik klubbimiit ikiorneqarsinnaasut. Kalaallit assammik arsartarnerat aamma Nykøbing Falster Håndbold uummateqarfigaakka, taamaattumik suliniut manna aallartitseqataaffigaara, Jakob Larsen KNR-imut oqarpoq. Suliniullu pillugu kalaallit arnat assammik arsartartut sungiusaasuat Johannes Groth attavigineqareerpoq. Tassami soorunami ulluinnarni uanga arsartut qanimut suleqatiginerugakkit, uannut attaveqaqqaarsimapput taanna periarfissaq pillugu. Paasiniaasimapput arsartunik taamatut ukioqartunik periarfissaqassanersoq taakkununnga arsarnissaannut. Taava uagut ilutsinni tassa imaappoq Jakob Larsenikkut suleqataani iluani eqqartuisimavugut arsartunik ataasiakkaanik periarfissaasinnaasunik. Taamaasillunilu maannakkut listeqarpugut, ukiuminni naleqquttut aamma piginnaanimikkut aamma naleqqussinnaasut. Jakob Larsen aamma ilisimatitsivoq ilinniartut inaanniittussaanngitsut eqqarsaatigalugit inissianik attartortitsisartut attaveqarfigineqareersut kalaallit arnat misileerusussinnaasut inissaqarnissaat qulakkeerniarlugu. Taamaattorli inissatigut ilinniarfissatigullu piareersaasoqaraluartoq inuttut aamma piareersimaffissaqarpoq. Tassami soorunami nunaminngaanniit allamut nuuttussaassapput allamut. Pissutsit allarujussuupput eqqarsartariaaseq allaallunilu. Taavalu immaqa aamma maani toqqissisimanartorpassuarnik ulluinnarmut atuuttunik inooriaaseqarlutik. Kiserliornarsinnaasarput nammineq taamatut aallarluni angerlarsimaffigisaq nammineq qimallugu. Kisianni aamma killormoortuanik inummut ataatsimut peqqinnartuulluni assullu ineriartornartuuvoq inuttut. Taamaattumik ineriartorfissaqangaatsiarpoq inuttut nammineq najugaqalernissaq, inunnik nutaanik ilikkagaqalernissaq taavalu aamma tassami inooriaaseq allaanerusoq Danmarkimi nalunngilarput. Isertippaa. Taamaalillunilu nammineq naammassivoq. Aamma Arfininngormat upernaarpalaaqaluni kialaarluni silagissorsuuvoq. Qaammatit kingulliit apisaqattaarnikooqigami Sisimiut aammalumi kangiatungaa suli aputeqaqaaq. Qamuteralannik angalaarniartut timaatungaanukarlutik aallartut Nalunnguarfimmi naammattuugassaapput. Illoqarfiup kangiatungaani qimussit qimmiliveqarfimmut tikittut tikeqqammersimasullu naammattuugassaapput. Tikeqqammersimasut ilagaat Piitaq aamma angaaraq. Ullunera kingulleq Kangerluarsuk qinnguani unnuiartoratta asuli qimusseqaannarput aamma qimmit unnuissutilaarlugit iluartarnermik pitsanngopallattaramik. Unnuit kingulliit marluk tappikani unnuivugut. Tassa aajuna qimusseqatigisartagara ilaanni angaaraq. Taannalu sulinngikkaanga tassa qimusserujoortarpoq. Juan tassa ilaanni tappikunga unnuiartortaratta imiliakkut tappikanikkaangata. Tappikaneqatigisaratsigu nuannersorujussuuvoq. Taakku paarsisut tappikanittaramik. Massakkut sisamat tappikaniipput. Aamma qimmit perorsaatigisaramikku. Unnuit illoqarfimmiiginnaratik. Taama sungiusalaartarluni nutaqqat aamma arlaqaramik. Nammineq ilasarisarami. Nuannernermi aamma qimmeruukkamali nuutsitaaleratta qimmikka toqorartunnikuugakkit tappavani. Sunaaffa kukkullunga nassaartussaagaluarluni. Imaallaat alianaarutigisarpakka. 64-inik ukiulik angaaraq oqaluttuarpoq meeraanerminiit Sisimiunut nuunnissamik tungaannut qimmeqartuaannarsimalluni qimussertarlunilu. Nuliamili aanaartoornerata kingorna 2017-imi Sarfannguaniit Sisimiunut nuuttariaqaleramik qimmeerussimavoq. Aamma aqussaannginnami miatsaanermi, Qernersuarsuaq silamukaarniaraanni seqqartartinnissaa ajoraluit toqorartunnikuugakkit. Kisianni angalaaraangatta iluallattarpunga aamma maqaasinermi. Piitaq aalajangersimasumik suliffeqalersimagaluarluni qimmeqarneq ingerlatiinnarsimavaa siornatigummi piniutitut takornariartitsinermullu qimusseq inuussutissarsiutigisimavaa. Qangali qimmit nuannarisarigakkit uanga qimussillattaalartuaannartuuvoq. Qangali. Aamma Kangerlussuarmut immanniartarallaartali qimussimik. Taamanikkulli. Nuannertarnermi aamma qimmeqarluni nuannaralugu iperaqquminaannermik. Tassa ilaanni kisima qimusseraarusaartarpoq. Aamma nuannaralugu nuannerneq. Timikkut nuannerami peqqinnarlunilu inuummarinnarluni. Qimusseq inuussutissarsiutigiunnaareerlugu takornarianik qimussiussisarneq Piitap ingerlattarsimagaluarpaa piffissalli atorumaneqartup sivikippallaartarnera akunnagilersimallugu. Pisiarisaramikku 2 tiimi, 4 tiimi, 7 tiimiluugunarpoq. Ila qimusserarluni nuannarinerusaraakku nammineq aalajangertarlugu sumut killissanerlunga qaruit uutissanerlunga naalagarsiornanga 2 tiimi qaangiutinnagu utereerneq. Taamatuunngilaq nuannarinerusaraakku tassami. Uku inuutissarsiutiginnginnakkit siornatigut qimmit inuutissarsiutigisarnikuuakka massakkut inuutissarsiutiginnginnakkit qimusseraarsiutigerusaaginnarlugit nuannarinerusaraakka. Piitap qimminik qimatsinnagit neriseqqaarpai qimmillu iluarusulaannguatsiarput. Umimmaminarsuartortunuku nangaasunnguamik sissila kiattoq neqitertikkusuppallaanngikkaluarlugit neqinuku asioqinammata. Aamma taakku qimmit nerisassakasiit vitaminit ullut kingulliit taakkutuinnaavikkami. Piitaq angaararlu naapilaarlugit nuannaraluaannarput Piitarmi suli oqaluttuaqaalukkaluarpoq. Oqaloqatiginerani aperaara qimmini 14-iusunngooq ateqartinnerai. Una meqqujuup Kulloq. Taava aana Kullorsuaraq ernerigamiuk assigiinnermik. Kullorsuaraq. Taava aajuna Ajorsapuuli. Ateqanngitsoraasimasoq taamaallunga qimusserlunga qinngaratsaatigigaakka pitua naaleriarlugu suli atsernagu. Ajorsapuulinngorpoq taamatuli. Taava aajuna Atsinaali ernutaraarpoq Nuummiittoq Arsenaliugami. Sisimiuniillu tamaaniikkaangami qimmilerisaramik. Atsernikuuara Atsinaali taajuna. Taava aajuna aamma ernutaaqqatta qimmia Kaju. Taava Jukiippa aajuna nikorfasoq. Aana qinnertormiuara, una qinnertoq. Tassa atsersorusaartarpakka. Asuli. Tusaasarpat. Amerlasuut amerliartuinnavik. Una arnaq 35-nik ukiulik Avia Grønvold ulluinnarni Aasianni taxartitsisuuvoq. Taxaateqarlungalu centraliuteqarpunga. Aviaq siorna 2019-imi februaari qaammat taxaatitaarpoq. Aammalu april qaammat taxanut centrali pigilersimavaa. Nuanneqaaq anguniagaq angullugu, qangali aamma sinnattoriuaannarnikuugakku nammineq taxaatitaarnissaq. Angullugu nuanneqaaq. Aasianni taxa centralit marluupput. Taxa 499-milu Aviaq akisussaasuuvoq. Tassungalu taxat 11 ingerlaartartuullutik. Taakkunanilu Aviap taxat ataatsit pigivai. Aasiannilu innuttaasut taxanik atuisorujusut Aviap oqaatigisinnaavaa. Ullormut takusinnaasutitut soorlu ullormut qassit taxarnikuunersut takugaanni taxartorujussuusarput. Ingammik akissarsiffinni. Ullumikkut oqarasuaatit angallattakkat nutaaliaanerat iluaqutigalugu app Taxa atorlugu inniminniisoqarsinnaavoq. Tamannalu atorluarneqarpoq. Massakkut taxa ikaleriarmata, ikaliimeriarmata sianertartut aamma ikalinikuupput. Kisianni soorunalimi ulapiffimmi ilaanni sivisulaarsinnaasarpoq sianiinnarluni bestiliniarsarineq. Pissutigalugu appersuartut ikattorparujunngornikuugamik. Appimi utaqqisunikkaangat telefoni atoqqagallartariaqartarami. Nappaassuaq covid-19 taxaatilinnut aammalu taxartartunut unikaallatsitsivoq. Aviap aamma ingerlaartarnini annikillisimavaa. Kisianni soorlu ulapiffinni ikiuutilaartarlunga. Aamma taxartugut pinngittaalinnginnatsigit taassuma nalaani corona pilermat. Taava malunnarpoq aamma taxakinnerani naammagittaalliortoqarnerusoq. Covid-19 akiorniarlugu eqqiluisaarnermik Aviaq taxartartoqatinilu iliuuseqarsimapput. Piumasaqarfigaagut taxartugut eqqiluisaassasut taavalu spritti taavalu aamma engangshandsker taakku aqqatit atussagaat. Aviap sunngiffimmini nipilersorneq soqutigisarivaa aammalu asimiinneq nuannarisuuvaa. Ukiukkut nunamut pisuttuarujoorneq. Imaluunniit snescootererneq. Taava aamma aasakkut nunamut pisuttuarujoortarpunga. Tassami piffissaqaraangama. Taava aamma aasakkut angalaarneq immami puisinniarneq arlaat ingaasariarneq. Ippernaqarpallaanngikkaanga. Aviaq 12-13-inik ukioqarluni nipilersorneq aammalu taalliorneq erinniornerlu soqutigilersimavai. Guitarerniakujuttalerama klubbimiittarluta taamani juniorklubbi. Taava juullimi tunisileriallarama guitari. Tassanngaanniit sungiusarujuulerakku taakku inuusuttut nipaaninngaanniit nammineerlunga sungiusarakku. Sunaaffami guitarertalerniarlunga. 14-inik ukioqarluni CD ateqartoq Inuuneq. Tassani taalliani erinnianilu ikinngutaalluaravit saqqummerseqqaarpaa. Aamma Nipiaami ilaanikuuvunga CD-ni marlunni. Soorlu aamma allani CD-liakujunni ilaallattaasarnikuuvunga soorlu Tulleertuullunga. Hans Langekkunni ilaavunga, Gert D. Lennartikkunni, Olsen Kitsikkunni. Aamma amerlalaarput. Aviaq saqqummersitseqqinnissaminut pilersaaruteqarpoq. Massakkut CD-liarinikuusarput qangali uninnganikuuvoq aamma. Aallutileratsigu ukioq manna saqqummersinniarlutigu CD. Massakkut ulapputigaarput. Ataatsimoortarfinni, soorlu katersortarfimmi aammalu imerniartarfinni covid-19 peqqutaalluni aamma nipilersortartunut kalluaataavoq. Soorunalimi immaqa arlaatigut piffissaraluagut annaavagut, soorunalimi imerniartarfiillu matunikooriarmata imerniartarfinnilu appillattaasaraluarluta. Immaqalu aamma arlaannut aallalaarnissaraluit. Tassa annaasimassuugut.